ken paandingay. Agkidaw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadagsublita iti napalabas. Intabuyaen dagiti na alas wenno na pintas. Intarik naen da saem ken ragsak. Adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo at umungeg ka nagsurat iti dayto nga programa. Apakay tampukan kadagiti pakasaritaan ti biyag kinayat a napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa apakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan, amang ted ulidan ken liwliwa iti biyan. Dear Manong Nemi, orasyo amin na sangapada papagayam. Ito na ito yung oras at yung mga rudan na sumangbay iti programa. Dear Manong Nemi, manipot dito ay Nemars Studio, iti Barangay 31, Talingaan, Sitio Lubot West, Lawag City. Kadwa tayo papagayam, ti membro ti pamilya, tinumutibiyang my one and only Mami Merlin Pascual Ruiz, ni Nemi Ruiz Jr. Yan kasama tayo na dumapay ang miyembro ti pamilya tayo. Kaya ito di pagayam yun ni Manong yun Nemi Ruiz, iti programa tayo na poluan. Dear Manong Nemi, aldaw ti Martes, dito'y Pilipinas, papagayam. Martes, Setyembre 26. Padaanan nyo ti surat ngayon tayo padayawan ngay basa. Iti dito'y kundaway papagayam. Iti kalman, intayong basa ti maysa apakasalitaan ni pagayam ti nga Jetro. Iti panang isurat ni SPO4 Roland S. Villaluz. Iti San Juan PNP nga taga San Juan Ilocos Sur papagayam. Ket pamaniknek iti kadu iti views ket nakurso na danda ti pintas ti istorya papagayam. Ket sabi ko man ito yung gundawoy ket napintas manenten tayo ibasa nga pakasalitan. Ket syempre papagayam pakasalitan ti maysa nga pagayam nga agdamay ta ngagnanaed sadyay Hanalei Valley iti Hawaii papagayam ni Edilberto Sagisi ti pagkasaritaan na ken babayam ti panangisurat ni Ed Lasiste iti metlaeng Hanalei Valley, Hawaii. Padanan yung arot tintay panangibasa dito nga pagkasaritaan kwalipikado para ti panakapili ti best letter of the week kada ito nga lawas papagayam. Kaya ti pagkasaritaan ni pagayam tayong Jetro na naimasa di kalman nakagunudan iti adu nga views ito pagay din ti mangitetext o mangikomment nga datan samat din ti mapila nga best letter of the week ko nata. Yung santay matpain nga nangag kanabasa nagiti sumarsuro nga pakasaritaan papagayam. Kaya sagbay nga ti surat nga tayo ibasa yung tayo kablawan dagiti ag-birthday itangal daw ken kadagiti pasangwanan nga aldaw papagayam. September 26 happy birthday ken ni Ray Tumamaw. Happy birthday Ray Tumamaw. And kasama tem idilayang rabi ket may dito ipagtengan nga mismo ket kayat da kablawan. Happy birthday kan ni Amading Fermin dita Honolulu, Hawaii. Happy birthday Amading Fermin, Honolulu, Hawaii. Nagkapo ka dagiti mga ayat ken ka dito'y Pilipinas na naruna dato'y kabsat mo dito'y Lawag City.
Ilocos Norte nga ni Marilyn Manuel. And kasama din happy birthday kanu kini Brian Manuel dito California. Happy birthday kini Brian Manuel dito California, and happy listening kadigiti membro ti pamilya. Kaya kasama din papagayam dagiti dito dumapayong birthday iti dito yung aldaw ni Dandan Raka, anak da Nestor ni Lady M. Kaya kasama din ni Juicy Arisabel Sadaba Sagario. Kaya't naman nakablaawan ti happy birthday kada antina kanong Ofelia Rumbawa Candelario dita Saudi Arabia. Kaya ni ate Ninette Tangunan Pineda dita Olongapo City. Happy birthday. So, muna nga ron, ng tayo patukaran, pumatukan natin may isang birthday song pagkayam para ka nagitag birthday tangal daw, ken ka nagiti masangwanan nga daw. Happy birthday! Happy birthday ka
Once again, papagayam kadagiti birthday tangal daw. Happy birthday. Ni pagayam tayong Ray Tumamaw. Happy birthday. Kasamatan ka ni Amading Fermin dito Honolulu, Hawaii. Nagapu kadagiti mangipatpateg kang ka dito'y Pilipinas. Na naruna dito'y dato'y kamsat mo dito'y Lawag City ni Marilyn Manuel. And happy birthday ka ni Brian Manuel dito California. Happy birthday kada kayaan nga sapada. Ni Dandan Raka nga anak da Nestor kani Lady M. Happy birthday Dandan. And of course kani Auntie Ofelia Rumbawa Candelario dita Saudi kani Ate Ninette Tangunan Pineda dita Olongapo City kablaw nagapo kani Josie Arizabal Sadaba Sagario. Pabagayam mi sagbay nga rod ngan tayo basa ti surat ngan tayo padayawan nga basa ni Idelberto Sagisig iti Hanalay Valley, Hawaii. Babayan ti panang isurat ni Ed Lasiste. Itayo gaman kadag itinayat unay nga mangtartarabay ti programa tayo. Thank you kani Julie Mendoza. Hi Julie. Salamat tayo kini Nelda Saludes. Nelda Saludes iti Paris. Ni pareng Florento Barit iti Hawaii. Hi, kani Nelson Antalan. Nelson Antalan, stamatan. Kani Mila Padua Pascual dita Australia. Thank you. Stamatan kani Aim Richard Aparis. Ni Layla Litz dita Toronto. Kani kiti kakabsat na nga adda iti nandumundu nga paset tilubong nga naruna dito ay San Juan, Sulsuna, Ilocos Norte. Nananang na, ninanang na ni Monica Nicolas. Happy listening and thank you. Ni Florence, Kikik Fiesta iti Hawaii. Thank you for Florence. Samantang ni Rizal Abukay iti California. Ni da Arthur kani Junalyn Pascual. Thank you kada kayo Arthur and Junalyn Pascual. Ni Alex Asuncion dita Norway. Pamapkablaw kada kabagis Ilyong kani kabagis Chris kana kanaking kuana dito Lubot West, Lawag City, Philippines. Thank you and happy listening kini Lolita Andy Tan. Stamatan siyempre ni kumpadre Rogelio Boy kani Delia Baldonado dita Hawaii. Ni Bayaw Roland kani ading tayo nga Seni Ostiano dita Canada. Datata Julian kini Nana Tinang. Thank you. Ni Abirat Arnel kani Christine Laguardia dita Australia. Ni Tito Mahal kani Amy Culiado Ortego Anderson. Aking kukuha ng manager iti KPRP Pinoy Power Radio dita Honolulu, Hawaii. Kasama din ni Paring Ed. Ni Paring Ed Lasiste. Kada ito akin surat, kada ito intay basa itang kapangsalitaan. Ni Ed Lasiste, thank you. Ni Noli Lagua, agraman kada Mr. and Mrs. Eddie Domingo. Yeah. Ni Anne Murray Agunoy dita Waipao, Hawaii. Kablaw kadag dito kakamululaan Bakaray Lugos Norte na naroon makinina na maming Agunoy nga mother na Dalindi kandi kiti pamilyada. Ni paring Vic Ramos dita Chicago. Ni Susi Agas Coley dita Canada. Stamatan kini Marlene Nagon dita Hawaii. Agraman di kiti kakamsadap. Thank you. Ni Danny and Ana Akdal dito Canada. Ni Mary Jane Villa dito Canada. Samatan kan ni Cora Toronto. Cora Doronyo. Sorry Cora Doronyo dito Canada. Kumapkablaw ka dito taga Barcelona. Sulsuna, Ilocos Norte. Da Renny kan ni Josette Ramones. Samatan ka da Ron kan ni Mila Nelson dito Oregon, USA. Ni Mila kumapkablaw ka dito taga Barong Dingras, Ilocos Norte. Stamatan ka ni Ignacio ka ni Neri Alvior. Thank you. Ni Leandro ka ni Perlita Sagario. Happy listening. Da Marcel ka ni Emily Castillo dito California. Stamatan ni kiti anak da Mikey ka ni Emery. Ni Arnel Estavillo. Da Albert Kenchuna Cajente. Stamatan ni John Ray ka ni Evelyn Lauricio dito California. Ni kumpadre Canuto kani Comadre Maring agraman kini Nita Fermin da Presi Dagyo nga dadtoy Pipias Bakarita nakabakasyon da isuda kini Saldi Dagyo ni Sister Marilyn Balico kumapkablaw kanig di taga Santa Rosa, Ilocos Norte.
Nagita pabagan, dagiti inayat unay nga nung tartarabay iti programa tayo. Kablawan tayo man da Winnie. Hi, Winnie. Ni Jeanette. Nagraman ka ni Melody. Na Arjin ka ni Juna. Stamatan ka ni Berna. And happy listening ni Dr. Rosa. Kumusta kayo amin dita? Sagbay na tayo rugi nga ibasa di surat pabagayam. At nalesen tayo, dagiti mo na ngintay gamang buy-buya ka na tayo. Ni Cristina Domingo Andres Balikuko. Ni Virgie Maranan Umawid. Thank you keng ka. Dagiti amin nga OFWs nga agbuy-buya. Ni Trophy Boy Butak. Happy birthday kani Noralyn Agonoy. Yan. Ni Rowena Artates, Rowena Artates, Maribel, thank you. Ni Sit Gaddao, iti Hong Kong, happy birthday kano kani Vanessa Bueno. Ni Mil Gracia Andres Cristobal, iti Hong Kong. Layla Tagarino, ni Xiao Su Rui, yan. Cesar Ruiz, hi Cesar. Kasin, Cesar Ruiz, dito Hawaii. Ni Marlene Nagon. Hi, Marlene Nagon. Ni Brave Silver Nest. Kablawan na kano digitay kaming iti Sarmiento family dito Australia. Ni Mary Jane Aim Aguinaldo. Happy birthday kano. Kani Polindon Cabarrubia. Kan kastamatan kani Marcos Ethan Aguinaldo. Itangal daw. So, happy birthday kada kayo. Polindon, Cabarrubia, ken Marcos Ethan Aguinaldo. Cabarrubias, uno Cabarrubia. Yan. Hindi ka rin papagayam, tirugi nga ibasa. Di pagkasaritaan, ngayon tayo padayawan nga ibasa di programa tayo, Dear Manong Nemi. Iti dito yung aldaw, iti Martes dito yung Pilipinas, September 26. Ni Edelberto Sagisi, iti Hanalei Valley Aloha Church, Kauai, Hawaii. Ini pa nang isurat ni Ed Lasiste. Sagudahin nga ron papagayam ti surat. Dear Manong Nemi, ti panagbiag dito'y lubong Manong Nemi. Kat ipasimudag na ti kinaimnas ti panagbiag. Panagsakripisyo. Kanada iti ima ti tao nga mangsaranget kadagiti panlubok. Adamat kadagiti nakulap tayo tinapintas ang masakbayan. Babayan iti bukod tayo natakyag tapno malasatan tayo iti adu nga rigat ti panagbiag. Manong Nemi kasangwanan ti amin nga ibuksilam dati pagkasalitaan dati agdadamo unay nga agsurat iti dito nalatak unay a programa. Manong Nemi, ikumbawak man muno ikumbawak man ken ni Ed Lasiste nga agtultuloy tin na panang suportar kaduwadak, kitkabinandak, amang laga-laga kadato'y nabayagan nga ululsak apakasaritaan. Ajak to pulos malipatan, iti uray kanuman. Kastamatan Manong Nemi nga iabrasak unay kang ka tinabara panagyaman. Asika amang timon ito na ito nga surat ko. Kan tinagasat unay nga oras ito na ito'y apanagprograma. Agaman unay Manong Nemi tada ito'y nga programa nga bangipeksaan ti dagansen nga umuk-ukuok iti marukong. Ket maalay-ayan ti saem ket tumpuar daragsak amang ted ti liwliwa iti kastoy nga oras amadanunan. Ket sika tirason Manong Nemi akasangwanan nga maturugak ket umis-isamak.
Gapo kadagiti adu nga pakasalitaan nga nakdengdenggen apakapidutan iti adal leksyon iti dayto nga programa. Dear Manong Name. Sulbudak paylaeng amang ikumit ken ni Ed Lasiste. Taitaman laengen Manong Name nagsubli nga nagnaed dito Hanilay Valley, dito Kaway-Haway. Ket dito'y maten nga nakinsalaysay kang kuwana. At dito'y maten tin na panangikuriit dito'y surat ko. Ket kastoy man nga rod Manong Nemi, anananay arugyak ti amin. Sipod panagubing ko Manong Nemi dito yan barangay Tuburan. Iti sityo arimbubuok Bakara Ilocos Norte. Tinariingakon iti sidong timaysa nga pamilya. Sidong timaysa nga pamilya anapintek a Katoliko Manong Nemi. Adoon dagiti sursuruten mi apamati ti simbahan. Natawid na tatang husto sa gisi kininanang ko nga juan akohido nga panagurasyon. Natawid na kita naganak kanyak na ito'y Manong Nemi nga galad wano aramin agas panagpati panagdaydayaw iti Diyos anamarso. Agraman meteng na natawid da Manong Nemi digiti kanawidan akang kanayon amapadpadasan tayo kunada Manong Nemi apanagan anito. Pamati panggep iti datdatlag apanagserbi iti na marswa. Datdatlag kunak Manong Nemi kadagiti jak maawatan no daduma ama ipanggep iti panagserbi iti Diyos. Manong Nemi, naipasagapsep iti panunod ko dito'y akin na relisyuso dagiti naganak kami. Makasagnan iti pamatikan panagserbi ti Diyos. Nangruna ka nagiti linteg nga ipaay kano ti Santo Papa. Kaya nasawen Manong Nemi na peklan nga Katoliko, Romano dagiti naganak kaniyak nga isu ti nakariingat. Iti pa nakateneben ti panunot ko Manong Nemi iti kaado digiti pagdaktig kawasak batem ti kunada nga environment. Tinaduma-dumangin na kapulpulapol. At damat tindi kiti kabukbukutak nga kapampanunutan Manong Nemi nga madebdebalap puno agong ungal iti panunot. Iti man nagkitak Manong Nemi kat saan nga dakes iti sumurot kadigiti nangangato apapadi. Ngem saan kani nga ti panagserbi di Diyos kat saan amapilpilit. Saan kani nga ti panagserbi ti Diyos kat saan nga mapilpilit. No di kat kombinasyon ako natin. Kastoy man nga rod Manong Nemi tinanay nga nagpanang ininot apan ang salaysay di daytoy nga pakasalitaan. Kanamok nga may samat ita nga naisang sangayan na pakasalitaan ko na. Tamamano di kastoy nga maibasa nga padas ti biyag adi daytoy pulos malipad. Iri may sangal daw Manong Nemi kinasarita dak siyempre datatang kaninanang kat kunada kaniyak Edelberto tan basta sang kumanga matunday ti arapap mi para kenka ken ninanang mo arapap mi para kenka arapap mi ken ninanang mo
Inyos tarak matin kang ka na ito, sipod, idadanakan mo. Gabulayang tasang ko nga panang surot, ti panagbalin ko apadi, nga pagayatan, dahil itinagandakan niya, daapong mo nga lakay, kinaapong mo nga bakit. Gabulayang tisang ko panang surot, iti panagbalin ko apadi. Iso nga sika, Edelberto, uray no natayin na di apong mo. Sika ti agbayad. Pagbayadak iti ado, kibiyangan da kiti naganak no anya ti desisyon kan pagayatan ti maysa nga anak. Sa bagay, asin no kuma, ti saan nga mayat ngagbaling nga padi. Ano ngamin, ti biyag ken kasasad ti maysa nga padi manunay. Wen manunay mi adda kari iti pamilyami. Nga kadag iti miyembro ti pamilya manipod una aging gati od-odi kat masapul kanu nga adda padi at umanor ka na kami. Kat siyak kanu manunemi iti mangipatungpal. Uwan manunemi. Kastangarot ti pasagipsip kaning gunam-gunam datatang kininanang kanya. Uwan. Saan nga dakas ti bagbagakang ka, Edelberto, kuna ni tatang. Awatem ti sagrado ti agbalin nga kinapatim. Da adamatan anak ni manang mo. Ti kabsat mo. Saan mi nakasapulan pa iti anak mo tapno agbalin nga apo ko mi. Tatang, kityo nga sawen, diyo kaya ti mandaan iti apo ko manipod kanya. Saan tadamat anak ni manang mo nga apo ko mi. Saan mi na kahit pa'y tinahayon na nga agbaling apo ko mi manipod kang ka. Iso nga masapol nga agbaling ka apadi. Tapay tang. Saan ka di nga makaputot ti padi? Oy! Hangawan ti ang-angaw ti kasto nga saritaan, Edelberto. Ha! Seryoso kami kay ninanang mo. Agsalsalod-sudak lang tatang. Lalaki ak. Saan ka di nga makaputot? Agim saan nga mamaling at naputot ti padi? Ay, tatang, salsalud-sunod lang. Inayon pa ni tatang manunemi, among barok, ti kinapadi, ket nadalus, iti imatang ti Diyos. Saan nga mabalin nga mamulitan, ket ipaay mo, ti biyag, oras ken kanito iti Diyos. Babaen, iti saan mo, panangas asawa. Amok, nga isakripisyon da ito'y para kada kami kan para iti pamilya tayo. Anak, kahit nga sahon, tatang, o rin o danto krasko nga babae, santo nga mabalin.
Ore kahit kung tumet, timang bukil ti pamilya. Saan nga mabalin? Nagure ka man. Magsinsinder ka diya. Edelberto, tatang, agsalsaludsod aklain. Dakas ka dit agsaludsod. Tapno awanin ti adupay nga chat-chat buritse manong nemi iti pa nagsasarita mi kadananang kentatang nagtunged ako. Uwan. Manong nemi ti kikita kiti simbaan ket kanayon kong amamilisan. So ako na, sanda nga matanagan. Tangamin, ori no sanda nga ibaga kas pagarikan, no talaga nga naikari ngagbali na kapadi. Mapasamak lang, mapasamak. Akit na siya at no kastanak ko. Ket bendisyonan na ko kuma ni Ampon Diyos, Edelberto. Sabi ko tasyo ka na talaga ti mangipatungpal ti may sa akari. Nga ti pamilya tayo nga sagisi kat addamay sa apadi at umano. Ket siya ta, Father Edelberto. Alda ni tatang, Father, kung nata kanya ko, kat sa anak pa nga padi. Sika pala yung ti Father, tatang. Kasta nga ron tinapasamak manong nemi manipod pa nagbasak at elementary school dito Tuburan, Bacara, Ilocos Norte. Siya klaing manong nemi saglaing lumangan nga mapan makimisa no kasta nga adda sugubanit ko no adda numasakitan. Amok amin nga dagiti klase ti misa, iti makatawan agramam neten ti sermon nga iyawat ti takem manunin. Kahit kung nasawan nga ori no sang kupay nga inadal ti kinapadi addan amok iti kinaproseso na wenno pa nakaproseso na. Kahit nagtultuloy ti kinapintas ti langin-langin ti pamilyami. Babaen ti panangsugukan niya dagiti rakkel ko nga propesyon akalikaguman na apagbalina. Nagbalinang napasatmi ti simbaan manong nemi. Kada sidig unay ti pamilyami kada iti papadi kan mamadre nga agsusukat kung nagkuma iti simbaan. Nangruna manong nemi kat ni tatang ti pangulo ti laiko. Ket miyembro met ni nanang iti choir. Ket aktibo akmet kadagiti asosasyon digiti agtutubo iti simbaan manunim. Kaya't nangasawen nga talaga nga paset na kami iti simbaan Katolika. Katulungan naktipadi nga mangmisa ken mangidaulo iti asosasyon di kiti agtutubo asakup ti parokya ket ni Father Quintin ti kasukat ti dati nga ni destino iti ilimi ta nagretiro ni Father Rogelio Manunemi ket simukat ni Father Quintin ubing pay ni Father Quintin iti tawen nga 30 ket 39. May kadwa kano pailaeng nga parokya iti lugar mi nga inigkaman na. Nasingpet manong nemi ni Father Quintin no pa'y adda kini estriktuna. Iti may panggap ti aktibidad ti simbaan. On time ti misa kada biyernes ti contract distribution nga panangasaba nalakangan niya sudag tirik nami kang kuha naman nemi na talaga ng eksperton kadagiti pa nakaalukoy tirik na. Kastay ko nak manong nemi aktibo kami nga sang kapamilya iti simbaan. Kad nakitak ti kinapintas na profesyon iti napilik manong nemi. Napili ti pamilya. Kan kanayon nga maimut-mutekan
kan kanayon nga maimot motektekan iti panagsermon ni Father Quinting. Nalawag kinalaing nga agibaga kadag iti linaon ti Biblia. Nagbalin nga idulok ti simbaan akas iti panagkalikagum ko met nga agbalin akas maysa a kinapadi manungnem. Kas paset iti panagsermon ti maysa panagsermon ni Father Quintin iti maysa nga Domingo manungnemi ako na. No, batuen da kayo ti bato, batuen nyo met ida ti tinapay. No tungpahan da kayo, iti makatikid a pingpingyo. Isarang yo pa'y da ita makanawa na pingpingyo. No gurayan da kayo, ipakito'y latta tinasiyaan. Nang nangruna ka na kiti, manggurgura ka na kayo. No umsyen kan uyawen da kayo, ipakita yung nga dakada kayo ni Kristo. Tapno, agminar tiladawan ti Diyos, iti agnanayon, apan nagbiagyo. Laglagipen tayo kakabsat nga ti biag laeng ket ababa. Bulbuluden tayo laeng daytoy abagi, ngem, adan tugundaway, nga agrupsa ket agsublinto ti anges a binulod tayo iti Diyos Apo. Saan tayo ngagnanayon iti daytoy nga lubong ken nabatbati nga anges ket ipaay tayo ti namarswa iti oras ti biyag ken sanikwa. Nga uri ti amin tayo ket saan nga parikot ti banagbiag tayo. Saan tayo nga parikoten no anyan tutikanen tayo into bigyan. Dagitain nyo dagiti bilit kakabsat agbibiyag da itinaldaw ket saan da ngagsagsagana ti panagbiag da itinaldaw. Ta ipaay ti Diyos ti kasapulan da. Adada nga saan na tayo nga baybayan ti Diyos ngem dagiti tumatayab. Ket nabaknang pangnamnamaan ti Diyos aday dayawen tayo. Bugas ti mensahe ni Father Quintin iti dayta nga bigat manunemi iti pasermon na. Ket naipasagasap kanyak dayta nga mensahe. Nang runa iti panangsaluad apuon ti biyag ngem pabulod laeng ti Diyos. Nang naruna anapateg nakapatpateg tayo unay aparsuana ngagserserbikan ko. Ket kinasaritanak ni Father Quintin akalpasan ti misa iti dayta nga Domingo. Nalpasin ti misa nga madapay laeng iti uneg ti simbaan ang makisarsarita kadag iti imay na kimisa. Didadang gundaway may kinunana. Edilberto, ko akasarita kain tumandamdama. Apag isumet manong nemi, akayat kumet ti makisarita kin makipatangken ko ana. Initawanan na giti tao iti kumbento, imabayak iti butaka, ket inismanak ni Father Quintin. Edilberto, naibaga kanyak na iti naganak ka, iti mapapani ti panagpadim. Kalbasan ti makapagturpos ka. Nagpeso ka di. When, Father? Amo, Edilberto, no kinapadi ti kursom, papadasam amin na klase ti solisog, akasla kurang iti panagbiag mo. Masapul nga labanam ni Satanas. No kaya't mo tagbaling nga padi, masapul nga natibkar ka, nga sumaranget kadag iti solisog. Saan ka narukop? Saan ka nalukay? Saan ka alisto nga maawis ka naging sulisog? Amok mangaramid ti demonyo iti pamuspusan laban kontra ken. So agbaling ka kumanga natib Ken natakayat mga saludsod ang kanyak, ag saludsod ka lain. Awan
tinaskan pa yung salud-sud ka na kayo, Father. Karagyaman na. Katuwin, namnamahin nyo. Laglag ipagto amin na pamalakip yo. Agbali na ka na tibker. Agbali na ka na pudno, kalbasan ba ng turpos ko, at elementarya, sekundarya, kanito sa sarek ko sa seminaryo. Ikarik ka, Father. Kasi ba ng karik na ganak kan ti partido. Agbalinak anas natibker nga sumarangit. Kada kiti solisod tibihan. Babagayam, hindi pala yung break. Hindi pala yung acknowledge man rin, di kiti magbuy-buya ka na tayo. Kaya tayo itultuloy nga ibasa rito may samat ka na kiti na isang sangaya na pakasalitaan, pakasiknan ti relihiyon, kinapadi. Ni Edelberto Sagisi, matungpal nga tatarapap na, harapap ti pamilya, nagbaling nga padi. Anya na kiti panakigasang-gasan, nga sagrapan na. Kabayatan ti panagdalyasat na iti kastoy, klase ti profesyon. Padaanan nyo babagayam. Ito manen pagyamanan kanak na nilsen di kiti magbuy-buya kada tayo, di kiti listeners and viewers tayo babagayam. Tinaduma-duma nga paset ti lubong ni Nel Jasen Ablao iti Hong Kong. Hi, kinilita Agas Makadangdang iti Hawaii. Ni Agosto 19, kang kanayon ni Agosto 19. Ni Hernando Arlene iti Hong Kong, Albert Cagente, paring Albert, thank you. Ni Feni Dian Lianyo, Imelda Makatsyag Batara. Hello, Imelda. Kamagkablaw ka rin taga Pilalawag and taga Fortuna Marcos. Kastamatan kini El Amor Verdadero iti Saudi Arabia. Padaanan nyo iti pakasalitahan mat nga isurat na ibasa tayo ito ni El Amor Verdadero. Agbang susurat nga dati papagayam. Kastamatan kapag yamanan ti payo ken intayak na lidsen di kita dumapay papagayam tayo papagayam ko na tayo. Nagsarating tayo background tayo, i-play tayo manin. Yan. Ramid tayo amin Ubrat tayo amin. Rita Ulbap, iti Hong Kong, thank you. Ni Marie Basog. Christopher Cabel, iti Hawaii. Reynalyn Barruga. Wano Barayuga. Stamaten, gamanan tayo ni Mary Ann Young, iti Taiwan. Chris Asnubar. Lodi Maluom Marsan, stamatan kaniya Suminya Dagopyon. Happy birthday to Uncle Benito Wonobencito Vergara. Ay, happy birthday ka kano, Uncle. Uncle Bencito Vergara. Nagkapukin ni Suminya Dagopyon. Ni Linda Abay. Nakangkanayon ngumab-abay. Linda, thank you. Stamatan kani Tess Fernandez Sahagon iti Canada. Ron Gaor. Kumusta ka, Ron Gaor? Ni Marietta Xienya iti Taiwan, Telma Agbayani iti Hong Kong, Nemalin Valencia, uy, Nemalin, ni Doble Yamamoto iti Hawaii, Robert Manuel iti New York, thank you Robert. Ni Anita Tabay Kabasog iti Calgary, Alberta, stamatan kini Glomelin Pasco iti California. Ni Billy Bryan Elasus, TJ Subles iti Hong Kong, Josie Bautista iti Hawaii, Perlita Rivera iti Washington, Jonelyn Eda Taer, stamatan kini Euro Antonio Edsmar iti Saudi, ni Lena Carnate Cagente, Rowena Tahon, thank you, stamatan kini Jenny Sagsagat Parawan iti Hong Kong. Dapay? Yeah. Ituloy tayong ibasa di kiti acknowledge tayo. Nakanadong ang viewers tayo. Thank you kada kayo. Ni Florence Arpilla iti Hong Kong. Thank you. Erickson Andres iti Canada. Ni Ana Lea de la Cruz iti Hong Kong. Feli Ruiz. Hi, Feli. Ni Josie Taguding iti Hong Kong. Susan Madrid iti Hong Kong. Samatan kini Nora Nagtalon Pacifico iti Singapore. Ni Kylie Sel Mariano
iti Taiwan ni Francis Dumawal, B. Dagdagan, Joey Albano iti California, Raby Jan Butay, stamatan kini Jinky Estomin Yadaw, Emi Mariano Bugyao iti Hong Kong, Risa iti Hong Kong, Jess Madrid ni Fiona Sagon Herb, stamatan kini Boy Adap. Nakita na dumantupay papagayam, tintay ibasa ng acknowledgement. Tintayon, ituloy nga ibasa riti surat. Ti pakasalitaan ni Edelberto Sagisi, iti panangisurat. Panangurnus, ken panangipatulod ni pareng Ed Lasiste. Manong nemi, iti panagbaling ko nga padi kat may nga misyon nga nabayagan nga kalikuguman dagiti nagadnak kanya. Kan kasamat tinabayagan nga ganwat ko nga sumalinong iti iti salinong iti panangas kasaba. Maysa nga seminaryo ti adalon mi amin manong nemi a panagserbi ti Diyos. Iti uneg ti seminaryo manong nemi dito nga talaga nga masubok ti pamati. Ala kasunod iti panagbalin nga nananaya padi. Dito nga nakitak iti panakaila akang runan unay ti pamilya. Huwen nga manangarod manong nemi ket inanusak iti adakon iti seminaryo. Diyan mo kidi manong nemi kat nalaklakalayang da ito eh. Uwen, akabulbulon gayam iti panagbaliw ti amin. Nagaadado di kiti mabalbaliwan manong nemi. Panagbaliw ti kaugalyan nga aramin, agramam meten ti waya-waya. Ngayon ti kaadak ti uneg ti seminaryo manong nemi dito'y nga nakitak tinapudno. Dito'y nga nakitak tinapudno a misteryo ti kinapadi. Dagiti misteryo ti kinapadi. Pudno unay manong nemi kasladanom ti kinatarnaw. Kasladanom ti kinatarnaw ti panagkita ti tao iti dayta nga institusyon. Nang runa no nakabado kami iti sutana. Yan. Nakatartarnaw nang runa na makitam ti kiti nakabado ti sutana manong nemi nga padi. Uwan no ti kita agad-adal ti kinapadi. Tay atid do gapuraw nga bado dayta ti sutana. Nga madugayam ti nakalimeng a sekreto. Sekreto anamin pinsan nga na magbalbaliw iti pangyarigan ti pamati ken panagkitak ti simbaan Romano Katoliko. Manong nemi, at dagayang pagsayatan na nuapay nga simurutak ti pagayatan ti pamilya. Ti agbasa o nagadal ti kinapadi. Tapno na ikaringatan nga maawatak o matakwatak ti likudan o sekreto iti likudan ti sutana nga kawes dagiti papadi. Noan niya dagiti mapaspasamak pudno mapaspasamak iti uneg ti maysa nga seminaryo. Idi damo manong nemi ket okay paylaeng dagiti makitkitak ken madmadlaw ko. Amo maket nalaingak nga gobserbano. Ngem kumarkaro idi bumaybayagak iti uneg ti seminaryo. Ket nakarkaro pay gayam ti ubraen da iti uneg ti kinapadi a mapaspasamak ken mararamin. Ngem iti ruwar ti eskwela. Iti ruwar ti seminaryo manung. Dagiti mapaspasamak iti ruwar manung nemi na dumaduma klase nga aramid. Adadumit gayam dagiti misteryo mapaspasamak iti uneg ti seminaryo manung.
Anakarkaro pa'y gayam ti ubrayan dati uneg ti kinapadi ang mapaspasamak. Kat dito'y ko anapaneknekan akaaduhan ng estudyante ti managbisyo. Managsigarilyo manong nemi kat sagpaminsan nga panakaraman ti illegal nga droga. Pakawarenak ni Apo Diyos no makabasulak man manong nemi ti pangibaga iti pudno nga makitkitak ken napaspasama. Panagsigarilyo, panagdroga, panaginom iti arak. No kasano ti kinawaya ti tao nga mga ramit iti ruwar ti seminaryo kat kastamet iti kinawaya-waya. Kinaado ti gundaway nga aramiden di kiti estudyante akas kanyak iti uneg ti seminaryo man. Dadada nakaskas daw manong nemi dagiti papadi amang tengtengel ti eskwela nga kaaduan kadakwada ket binabai. Kaaduan dagiti padi manong nemi nga mang tengtengel mang manmaneher iti seminaryo ket bakla. Adda dagiti estudyante makirelasyonan da ang lalaki. Oh my God. Manong nemi. Dagiti estudyante kas kanyak kat karelasyonan dagiti babakla padi. Dito'y nga nagbaliw ti panirigak. Dito'y nga nagbaliw ti panagkitak iti simbaan iti matuktalak ti kinapudno. Iti kunkunada kinasyasinno ti padi manong nemi. Nagbaliw nga namin pinsan ti pangyarigak iti pamatik. Nang rona iti umabuloy maten ti basol. No ti aldaw ket kaskamla santo nga agad adal ti sasao ti Dios. Ngem no kasta nga adda kamin iti kwarto na duma kwarto manong nemi kayang basol. Kanya-kanyang basol ang terminan. Dahawak manong nemi. Ket ragragsakek maten ti bukod ko nga bagi. Ha, dito'y gayam ti ayang ko. Dito'y gayam ti nangibaunan kanyak dagiti naganak kaniya. Uy, ragragsakek maten ti bagi. Ragragsakek maten ti bagi ti basol ti pagadalan. Nang ket awan man laeng ti aksyon dagiti mangimatmaton nga papadi. Tidak kala sa lutsod ko. Ket saan da nga tangaam mo, dagiti mapaspasamak iti uneg, ti seminaryo. Ket mismo pa nga dagiti mangisurusuro iti administrador da itong eskwela. Ket sabali tararamidan da. Di da nga taam mo ti pudpud nga mapaspasamak. Saan na kumpleto ti rabi kanyak no saan na nga makasiim iti nasanger wano makasimsim punak kuma. Saan na kompleto trebi kanyak no saan na ka makasimsim iti nasanger nga uray iti uneg ti bulsak. Uray ti bulsak ket ti bagko ket adda nasanger nga nakasagana nga tilmunan. Kanadamat sigarilyo ngayon naktumat si susupen iti CR no kasta nga makatabtabakwan. Karakaro pa gayam dito seminaryo manong naming hindi tarwar. Parang adad ti waya-waya nga mga ramid ti saan nga rumbeng. Nagdalene nakastoy ti aramid ko manong naming ti uneg ti upat nga tawen nga panagadal ko iti seminaryo. Awam met ti ammo ti naganak kanyak ti kastoy nga raramidek kan araramidan mi. Masansa na pasyarin dak ngem kasla santo ti panagkita na kanyak no sarong karandak datatang kininanang. At dapat na gitigundaway nga ninanang kat agmano kanyak. Supen agmano, manong nemi, may isa nga ina. Nang naruna no kasta nga nakasuutak ti sutana. Imbes ko mga siyak ti agmano kada ginaganak kanyak, manong nemi nga nakasuutak ti sutana, dananang kentatang ti agmano kanyak. Baliktad. Nalisto nga nagtulid ti aldaw, edi tanatanunan manong nemi ti panagturpus ko kuno.
pinagturpos kon at ti kursok a kinapadi. Diyaga mo manong nemi no naragsakak dati sabali nga pingir ti pusok matungpalan ti arapaap dagiti naganak kanyak. Ngem iti bangir mitlaing ti pingir ti panunot ko ken ti pusok manong nemi. Ket kasmala banbanti dagiti pasama. No amo dala ko matikin na pudno manong nemi. Di dalam mo no kasano no anya di kiti napaspasamak iti panagbiag ko iti uneg ti manong atawen iti seminaryo. Oktubre 17. Maordina nak akas nan anayin nga padi. Ngem te kunakon manong nemi sahanak nga naragsak. Sahanak nga naragsak no pekas tauna iti panagsagana ti ilimi nga iyawat ti abido a formal amang isuot panakaisuot ko iti sutana manong nemi. Namambay agsagsagana ti ilimi nga iyawat ti abiso ti formal a panakaisuot kunton ti sutana. Sana gaya manaragsak iti daytoy nga profesyon manong nemi. Pilit lang tinungpal ko ti pagayatan dagiti naganak kaniyak kas maysa nga misyon ken pakatungpalan iti maysa kari. Nanangruna ket agar ari pay laing ti pusok ti kinadakas nga napaspasamak iti uneg. Agar ari ti pusok ti ragsak nga bungan ti aramid. Ket makitak ti kinaragsak da husto sa gisi kini Joan ako hino. Agraman di kini kakabsat ko dito aring bubuok nga nairak ka di mantahin na itang lugar. Ngam kasanong ipudnok kadakwa na ti amin nga saanak nga naragsak manong nemi. Kasano manong nemi ipudnok kadakwa na ti pudnuan na paspasamak. Kang runaan ti amin kasanong ipudnok na saanak nga naragsak. Iti palawag ko ad-adda adinayaw dak iti panagsakripisyo. Dayaw gundaway agraman sa nikwa ken turay akas taunay ti panagyaman. Uwen manong nemi. Panagyaman kini Maria Cristal J. Numampayad dalata di kiti sao-sao manong nemi. Numampayad dalata di kiti sao-sao. Iti aglawlaw, gabuti nagbaling nga desisyon ko. Uwan, gabuti sana ka naragsak. Nupay na nanay, nagbali na kapadi. Ngayon dakos matlaing manong nemi. Nga naging katak. Gabuti at na iti nagururay manong nemi akaduwak akataktakunay ko. At nagururay nga kaduwak amang bukel iti maysa nga pamilya. Pakawanendak kang runan na unay ti Diyos kastamat ten di kita naganak kan ti partido. Datilaw saod ti upat nga tawen nga kandak ti seminaryo. San man nga tungpal ti kari ken ti maysa nga misyon. Tapno agbalin nga maysa ak kapadi akas maysa nga miyembro iti pamilya partido sa gisi manunod. Iti Nobyembre 9, iti taon 1997, nabiit pa manong nemi.
Idi tabuklek, ket buklen mi, iti pamilya nga addan ragsak ken respeto, iti panagbuting ti Diyos. Uwen manong nemi, kang runan na una binakulmi, iti napnuan ayat, para iti Diyos. Iti na hindi nga petsa manong nemi, suti pa nagkalay sami. Iti matang ti Diyos, ken iti tao, ken ni Maria Crystal J. Saan man nga isu manong nemi tinangruar ng guyod kanyak. Saan man nga isu manong nemi iti kang runaan nga rason tapno agikatak iti kinapadi. Ngem, gabuti ayat ken pamatik nga oray no saan ka nga padi adada nga makapagserbi ka ken makapagdaydayo ka iti naparso. Saan nga tit kinapadi, wano nyaman na profesyon, ti pakakitaan, ti kinapudno pa nagserbi iti Diyos. No diket, ti pamati, panagrukbab, ket panagbuting mo kay kuana. Asana panangaramin iti kinatakas. No diket, puro kinaimbag. Takunada nga yatem, naabot Diyos ti so amin, nga puso, kararuam, pigsam. Akas met iti panangipateg mo, iti padam nga tao. Akas ti panangipateg mo, iti bukod mo nga bagi. Dagiti duwa kang runaan nga bilin ka, dagiti so amin nga bilin. San ka di kasta, manong nemi? Pinaay ko man ti partidok nang naruna kadatatang kininanang ngayon sublidan ti bulod na nga biyag nga saan da ang nagbaligi na paay da. Ngem si isam da manong nemi nga nakaawat ti kinapudno. Anoan niya talaga tintuding agasat kan pagtungpalan ti maysa parso ti Diyos. Isula ti mapasamak. Taniapo Diyos ti mangiturong ti biyag ti asin naman na parsuan. Manong nemi daytoy ti pakabuklan ti pakasarita. Iti agdama, nadaan kamin iti dua nga anak kini Maria Crystal J. Isuda Edilberto Jr. ken kastameten kini Maria Charity Claire. Ti basol kadadalata nga umas asibay manon nemi. Sa dinuman ti ayan mo, ada ka man ti uneg ti simbaan, uno kapilya, uno sa dinuman na lugar kapag daydayawan ti Diyos. Ada ka man ti uneg ti seminaryo nga ibagbagada. Agdepende ti tao. Noan niya ti kayat na nga direksyon. Aday tadi ka po na no apang inted ni Apo Diyos ti utek. Tayo soto sa rin namang pili. Noan niya ti kayat tayo. No pagpilyan da ka, kinaimbag ti baga tayo. Sabi ko ma, takasta at talaga ti aramiden ti tunggal may sa kanila. Manong na adda ka na tayo ti desisyon na kasagbali na pagayatan ti kabukbukudan tayo. Kadik ka na tayo mat ti Diyos, iti waya-waya amang aramid iti may saba amang ray-ray-aw ti barungag sapa. At akawas tayo, uno awan iti uneg ti simbaan. Laglagipen tayo nga responsibilidad kas may nga anak ti Diyos, asapulan tayo da ita plano. Kat nagasagana kumalata, tidakulap nga manghawat ti amin. Saan tayo nga perpekto manong nemi, saan tayo nga amo ti mapasamak, kanada ti basol, nga maaramidan tayo, nga adan tupay laing iti gundaway, nga aramidan tayo, amang husga, iti paso. Nga awanan tayo, iti karbengan, nga mai tekleb, iti pada tayo, aparso. What? Kaya suro tayo ti dalan kaya kuha na saan nga mangimamag kadakuana. Kaya Diyos kitahin na ti garaw panunot ti puso ti tunggal maysa. Kaya sunto ti mangibaga kaya ka noan niya ti supapak kaya na pamadayaw intun sumarang tayo kaya kuha na iti rupan-rupa. Tundumteng ti panangukuma ko na. Manong nemi ka po ka nagitoy nga sayong kusang kasumet
di maliklikan di kiti uyaw, ken pangas, amang mangik ko kada kiti awanan pay gawa iti dayto nga biyag. Amo katilaing bukod na nga pagimbaghan ti raramiden di kiti daduma. Ngem no kasapulan da kurang pay nga iluwada ti dara nga di agsarday di tangit denda nga panangibaga iti Diyos nga iso kumatek supapak iti anyaman nga grasya nga itanda. Oray pa di kiti pudpudno nga tultulungan tayo pagan anok ko nadanton into na dagura da amarik na kengka. Di danton malagip no anyaman di kiti na itad mo asaya at iti kalabes. Uhen manong nemi. Kasta nga talaga ti tao. Kasta di kiti parswa. Di da mo manong nemi tagbuteng kaaduan na kanakwan. Itang agdama manong nemi at da kami iti asawak ni Maria Crystal J. Nada kami dito isla ti Kawai. Ta kinay min ti umadayo kada kiti riribuk nga nagtaudan mi. Tap no sumardeng maten dagiti managhusga nga mata. Adi da maawatan ti pangadden ko iti dayto nga biyan. No apay kano nga nagpadpadi ak nagikatak ang nagasawa matlaen. Bukod ko desisyon ti amin. Dito'y kun ngagmudo, dito'y akon ngagmudo, manong nemi, iti dito yung pagkasalita, kitamok nga dumit na kiti nakapito ti adal, kada kiti dimngeg, ken kastamat nakaited ti liwliwa. Pakawarinak ni Apo Diyos no pakabasulak man, ti panangibagak ti kinapudno. Nang naruna kada kiti papadi, no anyaman ti kiti inkumpesar, nga insalaysay, iti dito nga program. Agama na kunay kini Ed Lasiste iti panangisurat na panangsilpo-silpo kadag iti tas kanyak ngagdadamo nga mangipalayog akas sikat iti monde iti nga programa Dear Manong Nemi. Buwan Manong Nemi ket adtoyak ngagyaman tuy nga rodagyaman nga pagayam mo Edelberto Sakisi Hanelay Valley Aluha Church Kawai. Iti pa nang isurat ni Ed Lasiste dito metlaeng isumetlang nga lugar dito Hawaii. Pamagayam dayjay ket pakasalitan nga naisurat intay basa ket sakbay nga tayo agpipin na kada sabay kumataman anusan nyo papagayam intay pa nagdatanggay. Dito'y programa tayo, Dear Manong Nemi. Iti kabukbukod ang studio. Dito'y Nemercy Studio. At awan ti gasgastan tayo nga oras. Aging ka nga mabasa tayo ti surat. Ken mabasa tayo di kiti nagnagan nyo. Akas income panak-knowledge kada kayo papagayam. Ti oras tayo, dito kabukbukodan tayo nga relo. Alas 9:22. Yeah? Philippines time, Pilipinas, oras dito Pilipinas. Itangal daw, itang bigat, iti Martes, September 26. Thank you, kini Florence Kikik Fiesta, mangbuy-buya ka na tayo, ni Jonalyn Ed Ataer, iti Spain, Ena Umadak, iti Singapore, ni Mildred Mawirat, Kariaga, iti Hong Kong, Edwin Sagario, stameten kini Suniga Cheche, Reynaldo Ramos, Sandra Mendoza, Noralyn Valdez, Gretchen Garabiles, Sipagan, Gabuyan, natindog tinagan na, Leticia Burgos, VL Agiran, Jubilin Gungab Espirito, Dori Navarro Garcia, salamat ang gini Edison Barneso. Uy, hello Edison Barneso. Kumusta na tayo negosyo tayo? Trophy Boy Butak, Ronnie Nagtalon, stamatin kini Ami de la Puente Luglug, ni Belen Laguyo Robina, stamatin kini Raul Andrio Molina, Litz Kapal, stamatin kini Joseph Macaburas Pakariem, Felipe Sagid iti Hawaii, thank you, ni Mark Galapon, Glenn Marie Manuel, stamaten kini Miha iti Hong Kong, Nobi Tariga, Sophia
Mitchell iti Canada. Rogelio Boy Baldonado, paring Boy, thank you. Salamat din kini Judy Nabal, Judy Nabal, ni Davin William iti Hawaii, Nina Richie Rivera, Raquel Gutierrez Bagawisan. Salamat din kini Agigam Cherry Polanday, ni Ray Winston Kathleen Platino iti Quiet. Sino ba yun? Ni Hilarion Ramos, Eli Soniga, Franz Umayam de la Cruz, agrama mater kini Cynthia Guyab. Ayan, ni Annabel Orsino iti Hawaii, ni Pedro Orduña. Uy, parang Pedro. Jasper, ni Jasper Brian. Brian, kumusta? Brian Ruiz. Stamatan kini John Ken Akuba, Perian Kabili, Agustin Pascual, Vanji Riambon Gardner. Stamatan kini Fred Agunoy Sobia, ni Elizabeth Saburdo Recadio, Eddie Domingo. Hi, Eddie Domingo. Si bibiyag ni Eddie Domingo. Agrama maten kini Bilong P. Gagarin, Larissa Gawat Hopalar. Agraman kini Victor Velasco, ni Lily Vides Brinkas. Sino ba? Dabay. Thank you kini Raul Andrio Molina iti Ontario, Elaine Joy Michelle Asuncion. Samaten kini Benny Tabug, Richard Dean Visaya Agbayani, Renante, ni parin ni Renante Ramones, kumusta ka kano dito Crispina, di kita Ramones family. Jandi Agnarangay Kabuga, Sagisi, ni Morita Bunao, Santa Monica, Maribel Lumboy, Lolita Anditan. Hello, thank you, Lolita Anditan, ni Aida Aguilar, ni Aquarius Alipio, Stamaten kini, ano ba ito? Shamput Balisakan, Charita Subayan Ganaden Villaluz dita California, Janet Almasan Laem, Evangeline Agpawa Dalaw, stamatan kini Nena Tabaldo, ken stamatan kini Darwin Buyuan. Mabagayam no adaman digiti saan ming na-acknowledge ngagbiboya. Thank you kada kayo amin ngagbiboya. Kaya sabi ko mapapagayam tagtultuloy kay panang suporta, agtultuloy tayo panagdadanggay papagayam. Manipod Lunes aging ganit ti Sabado. Kaya baka sumarunong bulan kat agin na natay ito ti Sabado ken Domingo. Mabandog tayo na ya. Programa tayo nga Dear Manong Nemi, dito'y Nemers Studio, iti bigat, sa tayo mapanagprograma iti kahapon lamang, Manong Nemi, iti Bombo Radyo Lawag. At programa tayo dito Honolulu, Hawaii, dito KPRP Pinoy Power Radio. Ayan, then kasama tayo na kada biyernes nga programa tayo iti California, iti Phil-Am Radio, iti San Francisco Bay Area, iti kada biyernes. Nadya sunata at ibiyag kinaya. Pamagayam, hintay man na acknowledge yan, di kiti anayat unay nga magtartarabay ka na tayo pamagayam mi. At thank you kada kayo. Saan nga mabubus ting kan panagyaman kada kayo amin nga sangapada. Ni Jolie Mendoza, Nelda Saludes, ni Florendo Barit, Nelson Antalan, ni Mila Padua Pascual iti Australia. Salamat din kini Layla Litch dito Toronto. Graman din kakabsat na. Ni Florence Kikik Fiesta iti Hawaii. Rizal Bukay iti California. Arthur and Jonalyn Pascual, Alex Asuncion dito Norway. Salamat din kiti Lolita Anditan, ni Compadre Rogelio Boy and Delia Baldonado iti Hawaii. Ni Bayaw Roland kani ading ko tayo nga Seni Ostiano, kada Tata Julian kini Nana Marie Atinang dita Canada, da
Abirat Arnel ken ni Christine Laguardia iti Australia. Da Tito Mahal ken ni Amy Collado Ortega Anderson king kukwa iti KPRP Pinoy Power Radio dita Honolulu, Hawaii. Stamatan ka siyempre ken ni Ed Lasiste, paring Ed Lasiste, thank you. Ni Monalito Noli Lagua, graman ka Mr. and Mrs. Eddie Domingo, ni Anne Murray Agunoy, ni Vic Ramos dita Chicago, ni Susie Agas Coley, graman di kakabsat na, da Andrea Agas Carter, ken ni Nora Agas McMartin, ni Marlene Nagon, ken ni Jane Agas dito San Francisco. Yan. Ni Danny ken ni Ana Akdal iti Canada, ni Mary Jane Villa Stameten, ni Cora Doronio, ni Rainy ken ni Josette Ramones, da Ron ken ni Mila Nelson iti Oregon, USA, Ignacio ken ni Neri Alvior, di kita papagayam, di kita nayat unay, nga magtartarabay, kada tayo papagayam. Ni Marcel, ken ni Emily Castillo, thank you. Ni Leandro, ken ni Perlita Sagario. Agrama matenda Ariel Stavillo, ni Albert, ken ni Chuna Cadjente. Na compadre Canuto, ken ni Kumadre Maring, ken ni Nita Fermin, nagraman kada John Ray, ken ni Evelyn Lauricio, thank you. Ni Presi Dagyo, graman ken ni Saldi, ni Sister Marilyn Balico, kumapkablaw ka rito taga Santa Cruz sa Sarat Lucas Norte. Ni Jose Rizabal Sadama Sagario, ken ni Cory Sagario asawa. Papagayam aging kain tunibigat. Ti sabalin tumanin nga parang ti programa, Dear Manong Nemi, di mabubusin nakpanagyaman ka na kay amin nga sangapan, panagyaman mi. Itinagan nga roden, di kiti nagserbi ka na kayo, ti miyembro ti pamilya, tinumutibiyang, may one and only mami, Merlin Pascual Ruiz, ni Nemi Ruiz Jr. Samatan ka da Jay Gawiran, kini Sharin, graman kini Jacob, da Iko, kini Andre, stamatan dita Montreal, Canada, da Balayan Edwin, kini Balayan Lorna Inay, ni Kim, kastamatan kini Keisha, ni Michael Oherio, ni Nemalin, da Maima kini Simon, da Mafel kini Carla. Stamatan kini amin ng papagayam ng miyembro iti pamilya tinumutibiyang dito Nemers Studio. Amasarakan iti Barangay 31 Talingaan, Sitio Lubot, West Lawag City. Pumakada kami ng bagong orasyo amin asa nga pa. Iti programa tayo nga napauluan, Dear Manong Nemi. Dear Manong Nemi. Umayat ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkidaw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadagsublita iti napalabas, intabuyaen da kiti na alas wenno na pintas, intarik naen da saem ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem awisan da kayo nga tumungeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Abakay tampukan kadagiti pakasaritaan ti biag kinayat a napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa apakasaktuan kadagiti adal ken pagsarmingan, amang ted ulidan ken liwliwa iti biag. Dear